Mieni się świat, mieni się świat, ach mieni. Świat cołki szaleje, 2012 roczek już pomału widnieje. Ziemia bardziej gną, dzień się krótszy zdo. Czas sztejc nam go brakuje, bo do przodka gzuje. Pogoda je pofyrtano, zamiast zimy wiosną wieje, w lato zaś zimnicą powieje, abo ino deszcz leje i leje i leje. I powodzie, i potopy wyrywają rzeki i krzykopy. Jakoś trąba nam przygnało, czy kieś tukej tak bywało? Kaś tam śnieg obsypał apruzyny, mróz zamroził mandaryny. Tam, kaj śniega nie bywało, jakoś się to pozmieniało. Płoszun jakiś w ociepleniu i lodowców też tajeni. Wiela wody z tego będzie, wiela ziemi nam ubydzie. Wszyscy o tym sztyc godają, na 2012 rok, co będzie, czekają. Czy się rychtyk wszystko zmieni? Skąd majowie data wzięli? Tela znaków zapytania, ale już nie ma długo do czekania. Czy się ziemia przebiegunuje? Czy nam ją z orbity wysuje? Czy to ino wyżysko? W świadomości jakiś zwrot? Jedni się tym nie przejmują, inksi nad tym medytują. A co będzie, się dowiemy. Jak w ten 2012 rok skoczymy. Przeleci ino pora dni i już ten rok przyjdzie ci. Miast pytać z paciorków pacierzy, ułóż modlitwę za jej zdrowie. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Chowali stominę, chowali stominę, chowali stominę, dokąd zmierzasz, Panie? Chowali stominę, chowali stominę, chowali stominę, dokąd zmierzasz, Panie? O cel i sens nie pytaj świata, choć wie co będzie i co było. Miast pytać, pomódl się za lato i za pachnącą chlebem miłość. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Chowali stominę, chowali stominę, chowali stominę, dokąd zmierzasz, Panie? Chowali stominę, chowali stominę, chowali stominę, dokąd zmierzasz, Panie? Nie pytaj świata o recepty, które uleczą ludzkość całą. Miast pytać raczej poproś szeptem, by się ta jedna uśmiechała. Co ma przeminąć, to przeminie, a co ma zranić, do krwi zrani. Piotr rzekł: Chowali stominę, chowali